Si estás buscando auriculares con onda, divertidos, inalámbricos y originales, no te puedes perder este video. Estos auriculares con luz LED brillante en las dos orejas de gato son todo lo que está bien. Las almohadillas son súper suaves y acolchonadas. Te van a ofrecer toda la comodidad para que escuches música por tiempo prolongado. Son plegables, súper prácticos para transportar, con reducción de ruido y micrófono incorporado. Autonomía de hasta 7 horas aproximadamente y un rango de transmisión de 10 metros. Para encenderlo vamos a mantener presionado el interruptor de encendido. Y luego lo vinculamos a nuestro dispositivo mediante el Bluetooth. Este headset es lo más. Para conseguirlo puedes comunicarte con nosotros a través de WhatsApp o visitar nuestra página web. También te invito a que nos sigas en Facebook y en Instagram para estar al tanto de todas nuestras novedades y no quedarte fuera de nada. Te invito a dejarnos tu like en el video y a suscribirte a nuestro canal.